av tuaj tso rau ntawm no tag ces nws muab qhov tawm coj los kho, kho kom tiaj tiaj, rau qhov tias kho ces thaum hnub los los xaus no ces coj tsis tau lub fais thiab lawm thiab no, ces nws thiaj li muab qhov tawm coj los nrau li no lawm. No yog coj los nrau kom lawv thauj ob truck nkaus na, ob truck av. Thauj ob truck av tuaj tso rau ntawm no es yuav nrau qhov ntawm no kom tiaj, tiaj lwm hnub los xaus no thiaj li coj tau tsheb thiab thiaj thauj tau cov khoom no tawm lawm. Tsis li ces qhov no ntxhab ntxhab ces thauj tsis tau lub fais tawm thiab, thauj tsis tau khoom tawm thiab. Qhov no yog ib truck, qhov ntawm no yog ib truck na. Pem no yog truck ob, truck no truck ob, ib truck no yog 350, ob truck yog 700. Lub tsev no xwb twb meem tag muaj li 10 truck lawm na. Meem tag muaj li 10 truck lawm ces twb poob li 7,000 tawm lawm na. Poob li ib truck 350 ces 10 truck 3,500, ces twb poob li 3,000 tawm rau cov av xuab zeb no lawm. Thiaj li muab leem li no kom tiaj. Yog tsis leem ces lwm hnub xaus no los loj loj ces qhov no thauj tsis tau tej tshuav tawm tej no tawm li, ces thiaj li tau muab meem li no. Qhov no ua lub tsev no tag nrho lub phau npas no thiab lub tsev no thiab everything ces twb tag li, twb tag li 10,000 nyob lawm na, 10,000 los 10,000 tawm lawm. Rau qhov lub tsev no xwb twb yog 5,000 tawm, 6,000, ces av 3,000 tawm thiab, ces twb ze 10,000. Lawv yuav mus npiaj tshav tsev tshiab li no ces yeej tsis yooj yim li na. Peb twb tsis tau pua nyom thiab, yog peb pua nyom mas tseem yuav cim tshaj qhov no thiab na. Twb tsis tau pua xi mas li thiab. Nyuam qhuav ua tau qhov chaw chauj tsheb no twb tsis tau ua qhov rooj li na. Ua tau lub tsev no xwb, tseem yuav ua qhov rooj rau thiab tso. Muab cov xuab zeb no meem kom tag kom tiaj li no tag lawm ces mam li xyuas saib yuav ua lub qhov rooj nkas laj no li cas. Es li ntawd xwb os cov me phooj ywg, khwv khwv kawg li nawb.